Dyma ni, penllanw'r cystadlu gyda'r Suffolk Anwen, Megan a Manon. Wel, fe allwn ni fod yn torri tir newydd fan hyn. Arni o'r Fflint yn mynd am y goron drifflig. Mae hon yn ddafad arbennig. Mae wedi sefyll mas i fi trwy'r dydd mae heddi. A ware teg i nhw. Mynd am y trydydd tro. Mae'n giamster o ddafad, ware teg. Am ddafad flwydd, Megan. Waw, just dal y llygad yn syth. Pob peth, pen di, sgleiniog a'r coesau'n sefyll yn bob cornel. Pob peth yn reit, yn berffaith efo yn dydy. A hefyd, gweithau, be maen nhw'n galw'r gwddwg pert na sydd â hi? Swan neck, ie. Beth yw hwnna, Anwen? Esbonio. Wel, os ti'n edrych ar rhai o'r ein, mae'r ddafad yma yn enwedig ambell un arall mae heddi. Maen nhw'n sefyll a'i gyfge, maen nhw'n hirach fel arfer ac yn sefyll yn dalai pene'n uchel gyda'i gwddger. A maen nhw'n dal y llygad. A wedyn, gyda'r hwrdd blwydd, sydd yn anferth am hwrdd blwydd, Harley Turner o'r Drenewydd. Lle mae am fynd y ferched? Diolch man, Manon, beth ti'n meddwl? Y ddafad. Megan? Wel, mae'r ddau'n sefyll allan, ond mae'r hwrdd yn fawr iawn am ei oedran o, falle. Am yn hwrdd. Reit, Anwen? Y ddafad i fi 100%. O, girl power, gawn ni weld. Nat a Megan, efe ti sy'n mynd i fod yn gywir, neu'r ddwy arall? Dwi'n siŵr. Maen nhw siw'n crynu yn ei sgidiau erbyn nawr, achos mae hwn yn benderfyniad mawr. Odi, chwarae teg. A maen nhw gyd yn bihafio mor dda. Maen nhw'n sefyll yn dda yn dyn nhw. Mae'n boeth ma hefyd. Mae'n tipyn o waith. A mae'r beiriad yn hwysi hefyd, byddwn i'n meddwl. Mae Arni O'r yn weddol newydd i gystadlu fan hyn yn y sioe frenhinol ac am track record sydd dda fe. Ennill y brif Pencampwriaeth ar ei dro cyntaf yma nôl yn 2024 a wedyn mynd am y goron drifflig o ran Pencampwriaeth y Suffolk heddi. Mae'n neud y peth i edrych yn hawdd yn dweud. Tipyn o stockman i fedru ennill unwaith, ond i fynd am y tri. Mae'n anhygoel, ware teg. Pwy a oer pa ffordd bydd y beiriad yn mynd. O licen ni gwybod beth yw i cyfrinach nhw, y ddau ohonyn nhw, achos dyna chi ddau esiampl gwych o'r bryd. Odi, geid i ddim, ti'n edrych ar y corff a'r carcas, maen nhw'n gryf. Fel wedodd Megan, mae cos yn bob cornel, maen nhw'n sefyll mas, mae ti'r power yn y ddafad a'r hwrdd. Mae'n anodd credu bod y hwrdd mewn ond yn flwydd wrth i seise, ond mae'n credit i'r ddau yma. Maen nhw'n neud y bryd lot o credit i'r ddau. Mae'n amlwg bod nhw wedi bod yn treulio oriau gyda Defaid a'r hwrdod yma, achos dyma'r tro cyntaf i'r hwrdlwydd cael ei ddangos. Edrych ar mae jyst yn sefyll fel sydd wedi bod yn eriod. Odyn, wedyn am y Suffolks, maen nhw'n arbennig o hawdd i gallu trafod i fod yn deg, a maen nhw'n bihafio reit dda, so unwaith maen nhw'n gwybod beth yw'r drill, maen nhw'n sefyll fel maen nhw'n fod, chwarae teg. A dyw Defaid ddim yn hoff iawn o wrando fel arfer, ydyn nhw ferched? Na. Iawn, dwi'n meddwl bod y cwpan a'r gwobrau yn nwylo'r beirniad. Chi dal yn cytuno gyda'r ffordd chi wedi gweud? Odyn, fi'n sticio. Dim ond Megan sydd yn gweud yn wahanol. Megan yn gweud yr hwrdd, a'r ddwy arall yn gweud y ddafad. Fe gawn ni weld nawr. Beth wyt ti meinir yn meddwl te? O, ia, wel na, fi sy'n neud yr holi, dim yr ateb. Dwi'n gyfforddus iawn ar y ffens. Na fe. Gewn ni weld yn fian. Ie, un person sy'n gwybod pa ffordd mae am fynd. A mae'n mynd am... Arni O'r! Llongyfarchiadau, chwarae teg, dwi'n falch iawn drostyn nhw. Edrych ar wed sydd ar ei wyneb e. Chwarae teg, coron drifflig, tipyn o gamp i unrhyw un yn dweud, ond gyda'r Suffolks a'r safon a'r classes mawr sydd wedi bod yma heddi, dylen nhw fod yn browd ofnadw. Chwarae teg dyn nhw. Wedi cyflawni'r goron drifflig. Bydd na dipyn o sesiwn hynno, fi'n siŵr. Byddwn ni'n joio lladw'r cwpan, a mae glamp o cwpan. Fi'n credu bydde eisiau gwely go gloer o'r lladw hwnna. Bydd, mae hwnna'n gwpan reit fawr. Chwarae teg. Dwi'n mor falch drostyn nhw. Anhygoel. Diolch yn fawr iawn i chi ferched, na i fynd draw i weld. Arni O'r sydd ar ben i ddigon, mae'n siŵr. Well done. Amazing. Oh, lost for words again. You've done it 3 times in succession. Yeah. How? Good cheap. Good cheap. And an even better stockman. Well, good cheap. She's not behaving now, though, is No, she? she was really She good knows until she's done now. it now. Yeah. So, no, I can't believe it really. So, still in shock. Well, and it was a massive, strong class as well. Oh yeah, it was really good. The quality was really good. Yeah, some good cheap rounds. Why is the Welsh show so important to you? It's just like when you grow up, it's the one you want to win from being from Wales, isn't it? So I've always wanted to come. So yeah, I think it's my 4th year coming. So
3 champions in 4 years, not bad. What a track record. Well done, Yeah, you. no, thanks a Enjoy lot. filling the cup up tonight. Oh, thank you, I will. Llong gyfarchiadau. Yeah. Reserve champion goes to Lewis Williams.